Hi, I'm Teacher Fry. Dahil hindi pa makakapasok ang ating mga kids, nag-decide po ako na gumawa ng videos para sa ating Grade 1 lessons. Sana po ay samahan niyo po ako. Maupay nga aga, maupay nga aga ha iyo ngatanan. Kumusta na kamo? Kumusta na kamo? Maupay man, maupay man. Maupay nga aga, maupay nga aga ha iyo ngatanan. Kumusta na kamo? Kumusta na kamo? Maupay man, maupay man. Maupay nga aga, maupay nga aga ha iyo ngatanan. Kumusta na kamo? Kumusta na kamo? Maupay man, maupay man. Good morning, everyone! Maupay nga aga ha aton ngatanan, mga Waraynon. Welcome, welcome, welcome back to school. Ako po an iyo magiging teacher online. Just call me Teacher Fry. Ha aton po mga kag-anak, magburubligay po kita paggabay han pag-aram han aton mga anak, labi na yana nga panahon han pandemya. Ngan para naman ha iyo mga bata, pamati kamo hin maupay para iyo maintindihan ngan mabaton hin insakto an mga pakiana. This lesson aim to talk about oneself and one's personal experiences using appropriate expressions, family, pet, and favorite food. May-ada ko istorya mahitungod han duha nga eskwela. Hi Elsa, usa nga 6 anyos nga bata ha Looc Elementary School. May-ada niya bag-o nga classmate. Gusto niya ini makilala. Hello, classmate! Maupay nga aga. Kumusta ka? Hello, too. Maupay man. Salamat han pagpakiana. Bag-o ka nga eskwela hini nga aton eskwelahan? Oo, tikang ako ha Salawad Elementary School. Pwede ko ba mahibaroan an imo ngaran? Sure. Ako hi Lerma Tecson. Ikaw, ano an imo ngaran? Ako naman hi Elsa Sison. Pira na an imo edad? 6 na an akon edad. Ikaw, pira na an imo edad? 6 na gihapon an akon edad. Hain ka na uko yana? Aanhi la ako ha Rawis, Looc, Cabucgayan, Biliran naukoy. Ikaw, hain ka naukoy? Naukoy liwat ako ha Anyog, Looc, Cabucgayan, Biliran. Hin-o an imo nanay ngan tatay? Hira Lilia ngan Carlo Tecson an akon nanay ngan tatay. Ikaw, hin-o an imo nanay ngan tatay? Hira Marta ngan Nilo Sison an akon nanay ngan tatay. Ano an imo paborito nga hayop? Ido iton akon paborito. Ikaw, ano an imo paborito? Misay liwat an akon paborito nga hayop. Ano man liwat an imo paborito na pagkaon? Mais an akon paborito nga pagkaon. Ikaw, ano an imo paborito nga pagkaon? Saging liwat iton akon paborito. Damo nga salamat, Lerma, han imo pakig-istorya ha akon. Magsangkay na kita, ha? Sure. Waray sapayan, Elsa. Magsangkay na kita. Batunon ta an mga pakiana. May nakita nga bag-o nga classmate hi Elsa. Ano an iya ginyakan? Hira hin-o an nag-istorya? Gusto ni Elsa makilala an iya bag-o nga classmate. Ano an iya iyayakan? Ano man liwat an baton han bag-o nga classmate ni Elsa ha iya pakiana? Gusto ni Elsa mahibaroan kon hain naukoy an iya bag-o nga classmate. Ano an iya iyayakan? Ano man an baton ni Lerma? Gusto ni Elsa mahibaroan an edad ni Lerma. Ano an iya ipapakiana? Ano an baton ni Lerma? Sumiring hi Elsa nga damo nga salamat. Ano an baton ni Lerma? Diri naton angay hingalimtan nga kada tawo nakinahanglan hin respeto. Kon may-ada ta kaistorya, ayaw kahingalimot pagyakan hin maupay nga aga kon ha aga mo hiya kaistorya. Maupay nga kulop kon ha kulop liwat. Ngan maupay nga gab-i kon ha gab-i mo hiya nakaistorya. Kon may-ada ta gusto nga mahibaroan, ayaw kita kaawod pagpakiana, kay kada pakiana nanginginahanglan hin insakto nga baton. Pun-i an blangko nga linya para makumpleto an baton han mga pakiana. Una, ano an imo ngaran? Ikaduha, pira na an imo edad? Ikatulo, hain ka naukoy? Ikaupat, hin-o an imo nanay ngan tatay? Ikalima, ano an imo paborito nga hayop? Ikaunom, ano an imo paborito nga pagkaon? Yana, ikaw naman an magsusumat parte han imo kalugaringon. Pwede ka umatubang ha imo nanay, tatay, or ha imo mga bugto ngan sumpayi an mga pamulong nga akon iyayakan. Ako hi. Naukoy ako ha. An akon edad. An ngaran han akon nanay ngan tatay. An akon paborito nga hayop. An akon paborito nga pagkaon. Basaha an kada sitwasyon ngan batona an mga pakiana. Nakita mo an bugto han imo classmate usa nga gab-i. Gusto mo mahibaroan an iya ngaran. Ano an imo ipapakiana? Han imo pag-uli tikang ha eskwelahan, nawara ka. Nakit-an ka han pulis. Nagpakiana hiya ha imo kon hain ka naukoy. Ano an imo ibabaton? Maintra ka han contest han pagsayaw. Ginpakianhan ka kon pira an imo edad. Ano an imo ibabaton? May dara nga misay hi Ana nga imo sangkay. Nagpakiana hiya kon ano an imo paborito nga hayop. Ano an imo ibabaton? Ginpakianhan ka han imo sangkay kon hin-o an imo nanay ngan tatay. Ano an imo ibabaton? Ano an imo mga ipapakiana kon gusto mo mahibaroan an ngaran, lugar nga gin-ukyan, edad, ngan kag-anak han usa nga tawo? Ngan kon ikaw liwat an papakianhan hini nga mga pakiana, ano an imo ibabaton? Batona ini nga mga pakiana. Number 1. Ano an imo ngaran? Number 2. Pira an imo edad? Number 3. Hin-o an imo nanay ngan tatay? Number 4. Ano an imo paborito nga pagkaon? Number 5. Ano an imo paborito nga hayop? Ngan para han imo iba nga buruhaton dida ha iyo balay, pag-practice pagpakilala han imo kalugaringon ha atubangan han salamin. Thank you so much, everyone. Damo nga salamat ha iyo ngatanan. Until next time, happy learning!